Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. December ni 27 Zarhte ni zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu hrilawknak kan tuah ding tiin cazin an tar zomi Falam, Tonzang le Thantlang khuapi pawl cu a ṭumthumnak khalah an tel lo. Kali peng saklam ah doawknak a sosang, camp pahnih an lak. AA in Chin ralkap pawl laksawng an pe. Hrilawknak teltu ding pawl, ramkhel party pawl le a rak bawmtu pawl ih nei le sia an long ding tiin thu an suah. Bamaw khuapi ah doawknak sosang peh. Thailand le Cambodia kahcolh lungkim tlangnak an tuah timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang phuanmi kan nei zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. Hrilawknak kan tuah ding tiin cazin an tar zomi Falam, Tonzang le Thantlang khuapi pawl cu a ṭumthumnak khalah an tel lo. Ralhrang cun rampi hrilawknak a ṭumthumnak cu January ni 25 ah an tuah ding ih UEC in cazin an suahmi vek a si le Chin ramkulh sung ihsin hrilawknak kan tuah ding tiin cazin an tar zomi Falam, Tonzang le Thantlang khuapi pawl cu a ṭumthumnak khalah an tel lo, tiah theih si. Chin ramkulh sung pengpi panga ah hrilawknak kan tuah ding tiin ralhrang cun thu an suah zo ih Tidim le Hakha hi a ṭumkhatnak ah an tel. Falam khuapi cu Chin unau za CB le an ṭuanpi pawl in an lak ngah zomi a si ih ralkap commission pawl in nak kirsal tumin November thla ihsin hmunram an nor rero ruangah doawknak nasa zetin a suak. Tonzang khuapi khal CNA kaihhruainak in Chinland Council ralkap ṭangrual pawl in an lak ngah zomi a si ih Thantlang khuapi ahcun ralhrang pawl ṭanhmun an khuar lai. Ralhrang cun thaizing ihsin hrilawknak tuah thawk an tum nain mani zing ah khan Chin ralkap ṭangrual pawl in Hakha ih ralhrang hmunpi an kap. Curuangah doawknak sosang ih tuihni ahcun doawknak um nawn lo nain vanzam in an helkual rero lai, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Cuvek thotho in Tidim khuapi khalah mipi pawl an him theinak ding hrang December ni 26 ihsin ni 28 tiang zohman khualtlawng lo dingah le pawn leng suak lo dingin PDF Zoland in thu an suah zo. Curuangah Chin ramkulh ahcun hrilawknak an tuah thei lo lawlaw ding, tiah mithiam pawl cun an sim. Ralhrang hrilawknak ahcun Chin ramkulh ihsin hluttaw pathum hrang hmun 28 ah Ciankhayi Party, New Chinland Congress Party, Zomi National Party, PPP le Khumi National Party pawl ih palai 83 in tokham an cu ding. Hrilawknak ṭumkhatnak cu tuikum December ni 28 ihsin pengpi 102 ah an tuah ding. A ṭumhnihnak cu hmaikum January ni 11 ihsin pengpi 100 ah an tuah ding. A ṭumthumnak cu January ni 25 ihsin pengpi 63 ah an tuah ding, tiin UEC lam cun an tarlang. Kali peng saklam ah doawknak sosang, camp pahnih an la. Sakai ramṭhen Lairawn Kali peng saklam ah dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl le thuneihnak latu ralhrang pawl karlak doawknak sosang, tiah a hmun ih um pawl in an sim. Tuihni December ni 27 zinglam nazi 5 hrawng ihsi khan Kali peng mipi ralkap pawl in Kali peng saklam Kali Tamu lamzin Ngamai ih hmun khua ralhrang camp an kap ih doawknak sosang tuk lawlaw, tiah an sim. Zinglam nazi 5 hrawng ihsin ralthuampi a puak. Nazi 9 le 10 hrawng ah khan Kali lam feh ding mawtaw pawl an rawng feh thei. Nau le pawl in Ngamai le Khungta an la ngah zo tiin thu kan thei. Ralhrang pawl cun Sakhan ci ihsin Ngamai lamah ralthuampi an kap. Vanzam khal an hmang. Felfai zet cun zianghman kan thei hrih lo, tiah PDF palai cun a sim. AA in Chin ralkap pawl laksawng an pe. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng ah hrambun in ṭhalpau dothlengnak ah ralhrang do rerotu CB sungtel MRO CDF Matupi cu an rualpi ṭha AA pawl in Christmas laksawng an pe, tiah thu an suah. December ni 25 Christmas ni ah khan AA in fangfai dip 200, sacang pahnih le rakhai rawl pawl laksawng in rak pe. Christmas laksawng in petu AA pawl parah kan lungawi tuk. Hitivekin laksawng in pekmi hin kan karlak ah nelawk sinsinnak, ṭihzah awknak, rualpi ṭha sinak hngetkhohter sinsin hram seh tiin thlaza kan cam a si, tiah MRO CDF Matupi cun an tarlang. MRO CDF Matupi cu CB sungtel an si ih AA pawl thawn rualpi ṭha khal an si. AA cun CDF Paletwa le MDF pawl khal Christmas laksawng an pe ve ih cawcang pahnih veve an pe. Chin ralkap pawl khal in laksawng an rak pe ve, tiah theih si. Hrilawknak teltu ding pawl, ramkhel party pawl le a rak bawmtu pawl ih neih le siah an long ding tiin thu an suah. Sakai ramṭhen Tamu peng ah ralkap commission pawl in December ni 28 ihsin tuah an tummi rampi hrilawknak ah a teltu ding palai pawl, ramkhel party pawl le a rak bawmtu pawl cu an neih le siah ziangkim mipi ta ah lon thluh an si ding, tiah Tamu peng mipi ukhruaitu lam in mizan ah thu an suah. Curuangah Tamu peng sungah zohman in vote nan thlak lo ding. A rak telpitu nan um asile a ṭul dan vekin hawlsuah nan si ding ih na takin hremnak pek nan si ding, tiah an tarlang. Ralhrang hnuai ih UEC cun Tamu khuapi sung veng pali le uksu pakhat sungah vote zung 26 kan ret ding tiin thu an suah zo. Mipi ralkap pawl in hrilawknak kan cohlang lo tiin thusuah an tuah rero cing ih hrilawknak teltumtu palai pawl, ramkhel party pawl siseh, a rak bawmtu pawl khal phatsantu an si. Ralhrang in hi tlukin mipi pawl parah tharum an thaw rero ih mipi menmen an that rero. Cuang pawl ih thuneihnak sau sinsin dingin a rak bawmtu pawl cu phatsantu rori an si. Kei cun hremnak an pe ih an neih le siah an long thluh a si khalle lontlak rori an si ka ti. Ziangahtile ram mipi pawl in that rerotu ralhrang lamṭang hmuahhmuah cu thiamfai ṭheh lam ding an si. Zohman ren an ṭul lo, tiah Tamu ih um tualsungmi pakhat cun a sim. Bamaw khuapi ah do-awknak sosang peh. Kachin ramkulh Bamaw khuapi lak do-awknak cu KIA ṭangrual pawl in December ni 25 in an thok ih tuihni December ni 27 zing tiang do-awknak sosang tuk lai, tiah KIA thuphuangtu Colonel Nawbu in a sim. Colonel Nawbu cun Bamaw lamah cun do-awknak sosang peh vivo lai. Khalaya 47 battalion an la ngah zo timi cu ka nemhnget thei hrih lo. Media lamah cun an la ngah zo tiin an ngan. Thuhla famkim in zianghman kan dong hrih lo. Do-awknak cu a sosang tuk. Ralkap kawngsil khal in vanzam rori an hmang ih bom an thlak rero, tiah media a sim thei. Ralkap commission pawl in tuikum August ni 1 ah khan Bamaw khuapi ah ralhrang an rak kuat bet ih an sun zomi pawl beipi an thlak reromi KIA ṭangrual pawl in December ni 25 ihsin Bamaw khuapi lak operation pi an thok sal ih a ni khatnak le a ni hnihnak ah ralhrang lam ihsin ralbawipi cang, biuha hmu le battalion commander pawl telin minung tampi an thi ih ralthuam hriamhrei khal tampi an long ngah. Tui an do rero laimi Khalaya 47 battalion camp le ralthuam retnak Sanakha 641 battalion pawl telin hmun tampi ah do-awknak nasa zetin a suak. Media ṭhenkhat cun Khalaya 47 battalion camp le ralthuam retnak Sanakha 641 battalion pawl an la ngah zo tiin an tar cece nain an ṭheh fel hrih lo. Malte a tang lai. Asinain kanmah lam kan dinhmun a ṭha sawn, tiah KIA palai cun a sim. KIA ṭangrual pawl in Bamaw khuapi lak operation pi an thawh sal hnu a ni khatnak ah khan thihcil drone in an kap ih Sanakha 641 battalion commander le deputy battalion commander an pahnih rori in an thi. A ni hnihnak khalah Khalaya 47 battalion hotu biuha hmu khal thihcil drone in an kap that, tiah thuthang hram cun a sim. Thailand le Cambodia kahcolh lungkim tlangnak an tuah. Thailand le Cambodia cun kahcolhnak tuah dingin lungkim tlangnak an ngah zo ih kap aw nawn lo dingin tuihni ah hminkhen an tuah thei. Chanthaburi ramri kaphnih thurelkhawmnak an ṭheh hnuah Cambodia le Thailand cun a hmaisa bik ah nazi 72 sung meithal an cawl ding tiin an lungkim tlang. Lungkim tlangnak an tuahmi ah bom kammi pawl thiamfai thluh ding, ralthuampi cang pawl hnukkir thluh ding ti pawl a tel. Kaphnih buainak ah minung 40 lenglo an thi zo ih minung 10,000 leng in mah inn le lo an tlansan, tiah an sim. Himi kahcolh lungkim tlangnak cu ASEAN zingzoitu pawlkom hlei ah ram pahnih karlak palai ṭuansaktu pawlkom pawl in an zoh ringring ding. Cun raltlan pawl tlungkir sal thei dingah le zawi ram khal in mipi pawl parah ralkap cahnak hmang lo dingin vuanci pawl in lungkim tlangnak hmin an khen, tiah an tarlang. Nazi 72 sung kahcolhnak an tuah thei ngaingai asile July thla hnu lam ih an kaihmi Cambodia ralkap minung 18 pawl cu Thailand lam in an pekir sal ding tiin an lungkim tlang. Ralbuainak hin ram pahnih karlak asilole ram pahnih mipi pawl thinhar in a tuah. Thailand le Cambodia mipi pawl hi khat le khat buai rero ding kan si lo, tiah Thailand van ralkap ih ralbawipi cun a sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Thaizing ah thuthang thar dang thawn kan tong le sal ding.